Mass Karim Buxalaf, azul aḥmayan fell-ak. Azul, ɛeslama, tanemmirt-im. Rreḥba-agi-nni d tugnit igerrzen i d-yettwafkan i waṭas n tkubbaniyin, u kečči gar-asent, d tugnit i wakken ad tesneɛteḍ d acu i txeddmeḍ deg uḥric les assurances, neɣ aseḥbiber ama ɣef uqerruy n umdan, neɣ ɣef uxxam-is, neɣ d ayen nniḍen. D tidet, tagnit-agi d tagnit yelhan, axaṭer dagi mlalen donc les professionnels kabyles, c'est la deuxième, mesqan, c'est la deuxième édition. Ass-agi usiɣ-d i wakken-nni ad d-awiɣ d acu i xeddmeɣ, ama akken qqaren akk les assurances merra n lɛibad, ama les assurances voyage, ama les assurances maladie, neɣ les assurances vie, neɣ ayen yeɛnan akk les placements, ama win mi qqaren REER neɣ le REE i warrac imecṭaḥ. Ok. D acu ara d-tiniḍ ɣef ilemẓiyen i yebɣan ad yexdem axeddim i yecban ayen i txeddmeḍ? Axeddim-agi d axeddim yelhan, maca ilaq yiwen, ilaq ad yili, akken qqaren, donc patient, axaṭer d ayen akk ad d-rebbiḍ s ttawil. Nekkini bdiɣ-t en 2011, 2011, i bdiɣ ccɣel-agi, yettas-d s ttawil, s ttawil, alamma d asmi uɣalen lɣaci ad k-issinen, ad uɣalen lɣaci ad k-d-ssawalen, ad txedmeḍ yid-sen. Mass Karim Buxalaf ixeddmen deg uḥric les assurances, ad d-iniɣ tanemmirt meqqren, afud igerrzen. Tanemmirt-inem, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, tanemmirt.